Nā, kei te tino whakahē te Rōpū Torangapū Māori i te hiahia o te kāwanatanga ki te tango ake i te mana ahurea, te mana taiao me te mana toko i te ora i ngā kaunihera ā-rohe. Kei Te Whanganui-a-Tara a Te Ururoa Flavell o te Rōpū Torangapū Māori, tēnā koe Te Ururoa. Te Manahau, kia ora rā. E hoa, ka raru rānei te whai hua a te iwi Māori ki ngā take pāpori, take, take ahurea, take taiao hoki i ngā whakarerekētanga kaunihera ā-rohe a te kāwanatanga? Koinei tā mātou e kite nei, ā, kei te kōrero pēnei tonu mātou nā runga i te āhuatanga o ngā koro kua puta i ngā pūrongo kua puta mai ki a mātou. Koinei te hiahia kia ūkuia katoatia ērā āhuatanga katoa, ka mutu kia riro mā ngā, kia āta titiro ā nā kaunihera ki ngā take ā-moni anake i tōna tūturutanga. Ā, nā runga i te, te kōrero kei te whakapauhia ētahi moni, ko ētahi o ngā kaunihera kei te noho kore moni nei i roto i te, i, i ō rātou pūtea, ko ētahi kua raru ā-pūtea nei, Nā reira, koinei te tino naki o te ngako o te pū, o te, o te pire nei, ko tā mātou ko te kī atu, kei reira tonu tērā raruraru, kua ukia, ūkuia katoatia ērā āhuatanga katoa. Mm. Pēhea ngā uepū Māori? Ka whakakorehia ērā i runga i ngā kaunihera me kī pēnei ko rātou te reo o te Māori ki ngā take kaunihera? Well, e rua nā, nā wāhanga o tērā pātai. Tuatahi, ki tāku titiro, ana, me te mōhio anō hoki, kei tēnā rohe, kei, kei tēnā rohe tōna āhuatanga. He, he, pēnei tā te, te kairīpoata e kōrero nei, he noho kore niho ētahi o ngā kaunihera ahakoa kei raro i te āhuatanga o te, te hiahia o te ao Māori kia whai wāhi i roto i ngā nekeneke o te wā. Ā, kei te noho taupatupatu ngā kōrero mō tēnei take. Ko tētahi o ngā minita kei te kī, ā, kāore he raruraru, ka noho ēnā kaunihera ki reira, ko, ko tētahi kei te kī, ā, tērā pea he raru kei reira. Ko tā mātou, he mataku nō mātou kei ū koe katoatia kia kore te Tiriti me kī e whai wāhi, i te mea kei reira tonu ngā, ngā Māori i runga i ngā kaunihera nei nā runga i te āhuatanga o ngā waihotanga mai o te Tiriti o Waitangi. Ā-pūtea nei Te Ururoa, ā-pūtea nei, ka raru pēhea te iwi Māori i ēnei whakarerekētanga? Ā, taku mōhio, ehara i te mea he tino nui te mea kei te kī mai te Minita, ā, ka kore e, e whakaiti nei ngā rēti, ā, i te mea konei te, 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 mā reira ka puta mai te pūtea hei, hei whāngai i ngā kaunihera nei, nō reira kāore pea he, he paku rerekētanga o tērā. I tua atu o tērā kāore au te tino mōhio ki te whānuitanga o ngā ngaungau o ngā take pūtea, ā, ki roto i te pūkero, pūkoro o te ao Māori. Te Ururoa Flavell o Te Rōpū Torangapū Māori, ngā mihi nui ki a koe, ka pai ō kōrero i tēnei wā. Kia ora rā koe. Kia ora, kia ora rā Ngāti Whakaue. Tēnā koe.